Le teguments des amphibiens adultes, déjà on a l'épiderme. Donc, l'épiderme est composé de plusieurs couches cellulaires et recouvert d'une couche superficielle qui est ratinisée. Donc, on parle de kératine de la vie terrestre. Kératinisé, transparent et mince. Donc, le kératine, la couche kératinisée, transparent et mince, généralement limité à une seule couche cellulaire. Donc, généralement, l'épiderme, quand on a l'épiderme en général, كتكون فيها une seule couche. طبقة واحدة ديال لي سيلول. نهضروا على لي سيلول مورت شنو غيوقع ليهم. Les cellules mortes sont éliminées périodiquement par le phénomène de l'exuviation. Alors les cellules mortes شنو غادي يوقع ليهم هنا ماشي كوم لوكال اللي عندنا حنايا لي زيتر هيومان قلت لك فاش كنجي نحك وكيخرج لو ديشي كيخرج داك الوسخ. لا هاد لي زانيمو ما كيديروش ديك لا فاصون باش انهم يخرجوا يحيدوا الوسخ من لابو ديالهم. هنا كاين واحد لو فينومين سميتو لا كرواسونس اون مو او ليكزيفياسيون. ليكزيفياسيون هو ان دوك لي سيلول مور كيبقاو يتجمعوا كاملين حتى كيكون واحد لو كور وكيولي لانيمال يخرج منهم ويخلي واحد لو كور كيشبه ليه ولكن خاوي من الداخل وكيخرج لانيمال باش يولي يزيد يكمل لا لو ديفلوبمون ديالهم او لا كرواسونس ديالهم. عندي هنا واحد لا فيديو غنوريه لكم. دونك نكملوا. عرفتوا شنو هي ليكزوفياسيون؟ شكرا. دونك تفهمات بان ليكزوفياسيون هي واحد لو فينومين élimine les cellules mortes. دوك لي سيلول مور كيتجمعوا على داك لانيمال وما كيخليوهش يزيد يكبر في الحجم ديالو لو فوليوم. élimine l'augmentation de volume de l'animal. Alors l'animal passe à une stratégie de l'exuviation, la croissance en mue. Donc se débarrasser des cellules mortes. Alors on continue. Leur peau reste mince et perméable. Donc la peau elle reste mince. Le tégument de la larve reste mince. Alors est perméable, mince et perméable, ce qui permet les échanges osmotiques et gazeuses. Maintenant, on parle du gaz osmotique et gazeuse. Donc les échanges d'oxygène par la peau. On a là la respiration cutanée, la respiration par la peau. La respiration et on explique tout ça. Les fanères sont sous forme de véricosité de la peau des crapaudes. Donc les fanères ont la forme de véricosité. هاد الفيروكوزيتي كتكون بحال فاش كنشوفوا واحد لابو كتكون متحرقه اولا متقرحه عندها واحد
غادي نقول لكم لابو كتكون بلو مانس. لابو كتكون بلو مانس اي بلو ايرودي. ايرودي سافر متاكله، كتكون متاكله بزاف. كنشوفوا واحد لابو اللي هو متاكل اولا il serait وي il serait هي متقرحه اللي كنت شرحت في الاول، كتكون متقرحه اولا الجلد عنده يابس، كنقولوا الجلد يابس. هذا هو كنعنيو لا فورم فيروكوزيتي دو لا بو دو كرابود. كتكون عند لا بو دو كرابود. عنده واحد لاكان كورني، دي دوا اي دي اورتيل des anores et des hérodèles ou des coussinettes développées sur les doigts du membre antérieur chez le mâle au cours de la période de la reproduction. Alors, هاد la gaine cornée كتكون في les doigts et des orteils. كتكون عندهم في les doigts ديال les pieds. Donc les pieds ديالهم كتكون عند les anores, les hérodèles ou les coussinettes. Le développement ديال هاد لي دوا، حيت قلنا كتكون عندهم 4 ديال لي دوا في لي بيي انتيريور et 5 دوا في لي بيي بوستيريور. Développé, la gaine développée sur les doigts du membre antérieur, donc كتكون في les membres antérieurs chez le mâle au cours de la période de reproduction. Donc كتكون عنده واحد لا gaine في لا بيريود ديال الريبرودكسيون، هي فين كنلاحظوا هذا الشيء. الا ما كانتش لا بيريود دو ريبرودكسيون ما غاديش نشوفوا هاد لا gaine. Alors on continue. Toutes les amphibiens renouvellent leur peau plusieurs fois par un et cela dérange toute l'existence. Elle est généralement ingérée. Donc le renouvellement تجديد ديال لا بو قلنا كيتصاوب plusieurs fois dans toute l'existence de l'animal, toute la vie de l'animal. هاد الرونوفلومون غيبقى يتعاود وغيبقى يتجدد حتى كيموت لانيمال. توجور كيعاود الجلد ديالو، بحال لو كا دو سيربون. لو كا دو سيربون عنده لا كرواسونس اومي، دونك ديما كيحيد ديك الجلده ديالو، كنقولوا لها الجلده د الحنش. دونك ديما كيبدلها هذيك لا كرواسونس اومي، كيبدل ديك الجلده باش يزيد في الحجم ديالو. كيبدل الجلده باش كيجي يزيد في الحجم ديالو. دونك كيديروها بزاف ديال لي زانيم. هنا comme on voit ici une coupe au niveau d'un tégument d'un amphibien adulte. alors واحد l'amphibien adulte عنده كوش كورني فين. لا كوش كورني اللي يلاه تحدثنا عليها دابا، كوش كورني فين. هذه لا كوش كورني. لا كوش كورني كتكون à l'extérieur وكتكون في l'épiderme pluristratifié. donc l'épiderme extérieur. donc le rôle ديالها la respiration. هي هاد لا كوش كورني كتكون بلي فين، رقيقه بزاف، وكيكون فيها لو كروماتوفور. alors le derme قلنا هي لا كوش اللي غادي تخدي ليبيديرم، اللي غادي اللي تعطيها لو نوتريسيون. شنو فيها لي غلوند فينeux، donc sécrétrices de venin. اللي هو لي توكسيك السم. les glandes d'amicus. Regardez la forme de glande amicus et la taille. Sécréteront le mucus. Donc le mucus n'a pas le machat qui a d'orf là pour protéger
qui a d'or la thermorégulation, la régulation le corps d'un animal et protéger l'animal des parasites. Et on voit ici le chromatophore. Le chromatophore, هو les pigments اللي كاينين في le tégument. Donc les pigments اللي غيعطيونا la coloration de l'animal. هو le chromatophore. Et en dernier, la couche musculaire lisse. Donc la couche musculaire غادي يكون فيها le muscle اللي هو اللحم. غنهضروا على le muscle. ما بقيناش كنهضروا على le derme, غنهضروا على le muscle. Et tout ça représente le tégument des amphibiens adultes.